Como mi cumpleaños se acerca, mi esposa me regaló este Vintage Collection, específicamente de los que salen en el Mandaloriano, el número 358 que trae la carcasa del androide IG-12, trae a Grogu y a un Ancela que pudimos ver en la temporada 3 del Mandaloriano, lo cual los invito a que hagamos un unboxing. Aquí ya lo abrimos, pero mientras lo sacamos y lo vemos, vamos a hablar un poco acerca de esta interesante serie de androides. Los androides de la serie IG fueron creados por la empresa galáctica Halowan, que también se encargaba de crear droides de protocolo, droides guardaespaldas y sobre todo droides aniquiladores. Fue esta misma empresa la que creó a los droides magnaguardas que conocimos al lado de el general Grievous durante las guerras clon. La serie IG fue una de sus series más famosas y de las que más tuvo éxito. Fueron creados durante las guerras clon, específicamente para la Confederación de Sistemas Independientes, y los pudimos ver bajo el mando del cazarrecompensa Durge en la batalla de Munilis, luchando contra Obi-Wan y la Legión 212 en un estilo de justa caballeresca al estilo de la Edad Media. Estos droides, al caer la República, pasaron muchos a la clandestinidad y sirvieron como cazarrecompensas, como fue el caso del conocido androide IG-9 que pudimos conocer en El Imperio Contraataca, que se disponía a cazar a Han Solo, a Luke Skywalker y a toda la tripulación del Halcón Milenario. En esta pieza lo que podemos ver es que es la carcasa del IG-12 modificado por los pequeños Ancelas, que uno de ellos viene aquí acompañando a la figura, y ya que servía a partir de ese momento como un mecha, estilo mecha, y podía ser controlado tanto por el Ancela, que cabe muy bien, o en su caso, si queríamos meter al pequeño Grogu, le podemos arrancar esta parte de la coraza, sacamos a la Ancela y colocamos a Grogu, que cabe resaltar se acaba de agregar a nuestra colección de Star Wars. Esta pieza, que a partir de este momento va a formar parte de nuestra colección junto con los demás mandalorianos. Pensaba colocar al pequeño Grogu aquí con los demás caballeros Jedi, pero viendo los sucesos del libro de Boba Fett y de la tercera temporada del Mandaloriano, pues este va a acompañar a su padre adoptivo Din Djarin para formar parte del credo en el camino. Mientras tanto, a nuestro pequeño Ancela lo vamos a acomodar, ya se cayeron aquí junto con los demás ciudadanos de la galaxia. Gracias y síganos en Galaxia Jedi.